Не мбӕстаг республикӕйы сгуыхт зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим хайад райста Уӕрӕсейы ногазон алӕвӕрдты. Уый ардӕм фӕхуыдта ӕхсӕнадӕмон продюсерон центр «Гармонь. Народная душа». Центр архайд ӕмӕ нысан фыццаджыдӕр сты дзыллӕйы хсӕн адӕмон сфӕлдыстад парахат кӕнын, концерттӕ ӕмӕ сюжеттӕ курдиатджын адӕмыл аразын, кӕцытӕ уарзынц сӕ культурӕ, сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ рӕгъмӕ хӕссынц сӕ бӕстӕйы музыкалон сфӕлдыстад. Ахӕмты нымӕцмӕ хауы Икъаты Ибрагим дӕр. Фӕхуыдта мӕ Геннадий Аксенов, мӕнӕ айразмӕ уыдыстӕм передачӕйы Малаховмӕ. Мӕ уым фембӕлдыстӕм, базонгӕ стӕм, мӕ стӕй уырдыгӕй нӕм радзырдта, мӕ дам, ӕвдзарӕг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, хъӕубӕстыл мӕ дам дын ӕй куы ацӕгъдон, ӕддӕм мын ӕй мӕ концерт азар. Мӕн нӕ садкъас кодта, мӕ хайад райстам, куыд Ирыстони, афтӕ. Сыххӕст кодтон ирон дӕны зарӕг, мӕ хъӕубӕсты зарӕг, ирон чызгы зарӕг Осетинка девушка, Ногиры зарӕг ӕмӕ Леночкайы зарӕг. Продюсерон центр «Гармонь. Народная душа» ма ноджыдӕр сорганизаци кодта ӕндӕр ногазон алӕвӕрд «Новогодний огонек на кухне талантов». Ам дӕр Уӕрӕсейы фӕндырдзӕгъдджытӕ ӕмӕ адӕмон зарджытӕ ӕххӕстгӕнджыты хсӕн уыд Икъаты Ибрагим дӕр. Во время его выступления весь зал вставал и плясал. Люди не находили себе места, били в ладоши, хлопали, принимали его с овациями. И после концерта, когда он выходил, очень многие стояли и ждали его, чтобы поблагодарить за его песни, за его музыку, которую он сам пишет и поет. А еще спасибо я хотел бы сказать его родителям, которые воспитали такого хорошего человека, как Ибрагима. Ибрагим йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йыл уӕрӕсейаг сценӕмӕкӕсджытӕ сымбӕлдысты ӕхсызгонӕй ӕмӕ сын уый дӕр сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодта йӕ аивадӕй. Ӕмбаргӕ кӕд ӕвзаг нӕ кӕнынц, уӕддӕр адӕймаг бафӕрсын байдал цӕуыл цӕуы зарӕг, мӕн смысл дыууӕ ныхасӕй дӕр куы бамбарын байдалынц, уӕд ӕй уже сӕхӕдӕг дӕр райсынц тыхджын хорз. Цыдӕриддӕр адӕм цӕры Ирыстоны мидӕг, уыдон иуылдӕр ног азӕй фӕдзӕхст уӕд, Ног аз сын ӕрхӕссӕт ноджыдӕр рӕсугъддзинад сӕ хъӕбултимӕ, сӕ бинонтимӕ, се ввахс адӕмтимӕ. Фидӕг хуыздӕр цуй, уый амонд сӕ алкӕй дӕр. Не мбӕстаг курдиатджын зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим цы концертон программӕты хайад райста, уыдонмӕ бакӕсыны фадат уыдзӕн продюсерон центр «Гармонь народная душа»-йӕн интернеты цы каналтӕ ис, уым. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.